Pintar utaknyo sekolah, tapi nasibnyo di ujuang-ujuangnyo umuanyo, kaum muslimin, ndak sesuai jo kepintarannyo tu. Ah, nan diresek meleset deh. Dibae bataranak ayam pancarak taluanyo. Ditiru dek urang baladang lado, di urang lado batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari salo daun karunga bungo, bungonyo putiah jo bintang timua, bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Duo kali ambiak, tabali Fortuner deh. Di awak dicubo baladang lado, lah dialeh jo palastik, lah dicarang daunnyo, lah diracun, lah dipupuak sagalo macam. Duo kali ambiak, masiak ujuangnyo. Mangko lado tadi bulek siculek buahnyo. Indak babuah. Utang pupuak se di toko ndak tabayia.